Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Faslun an-najasatu salasun mughalladzatun wa mukhaffafatun wa mutawassitatun. Qala al-musannif faslun, ini bab hanyar tentang an-najasat, najis. Nah, najis yang dibahas dalam fikih ini adalah najis yang zahir, kelihatan, ketahuan. Itu wajah. Saat seseorang sudah bersih daripada semua najis ini dan wudu atau mandi wajib, ya itu sudah bisa untuk sholat kembali karena najisnya sudah hilang. Itu secara fikih. Kalau masih ada najis, sembahyangnya kada sah. Jadi diulang sembahyangnya, najisnya dibuangi, diulang sembahyangnya. Ini yang dalam pembahasan fikih. Tapi bilanya najis yang itu makna kotoran, maka ada ngarannya kotoran di hati. Dalam melaksanakan ibadah, kotoran di hati ini juga disuruh untuk membersihkannya. Kenapa? Kalau yang zahir, maksudnya najis yang dalam fikih ini, an-najasat yang 3 macam itu dibersihkan untuk syarat sahnya sholat. Tapi untuk kotoran yang di hati, sifat-sifat tercela di hati, itu untuk diterimanya sholat kita. Misalnya kayak apa? Misalnya ada orang syarat rukunnya sudah terpenuhi, lalu sembahyang. Nah, sembahyang kayak orang. Tapi dalam sembahyangnya ini hatinya apa? Riya, hendak minta lihat. Artinya kada ikhlas. Salat tadi secara fikih sah, cuma bilanya diterima Allah atau kada, nah itu masih tanda tanya. Karena masih ada kotoran di hati. Kewajiban sudah gugur, cuma diterima atau kada, nah itu masih tanda tanya lagi. Sembayangnya sudah bujur, beres dah. Sekalinya orangnya apa ngarannya nih? Sum'ah, hendak minta dengar. Kalau nyariya hendak minta lihat, sum'ah hendak minta dengar. Sama-sama maulah ibadah kita terkatung-katung. Termasuk yang maulah ibadah terkatung-katung juga makanan haram, baju yang dipakai sembahyang haram ya juga. Walaupun sudah menutup aurat, baudo sudah biar seberataan, bajunya suci dari najis, kada ada perlu dibasuh, tapi diterima atau kada masih tanda tanya. Kenapa? Nah, karena misalnya bajunya baju cuntanan, itu mempengaruhi diterima atau kada. Cuma paling kada lah kayak apakah. Yang penting kita mengerjakan sholat dulu, sembahyang, menggugurkan kewajiban barang. Masalah diterima atau apa lain belang kisahnya itu dulu. Jadi kada dibalik. Maksud dibalik itu kayak ini membujurkan hati dulu hanya sembahyang. Sembahyang dahulu, paling kada kewajiban itu sudah gugur. Dari diterima atau kada itu di bab lain, pembahasan lain. Nah, an-najasat, najis itu adalah mustaqdzar, yang rigat. Secara syara, mustaqdzarun yamna'u sihhatas salati haitsu la murakhisa ay mujawwiz. Jadi yang ngarannya najis itu adalah sesuatu yang kotor dan menjadi penyebab mencegah sahnya sholat. Itu ngarannya najis. Jadi najis itu adalah sesuatu yang rigat, kotor, bila itu ada sembahyangnya belum sah. Misalnya kayak apa? Misalnya orangnya sembahyang, najis di tapih itu belum dibuangi. Misalnya bakas kana kamih. Nah, tapih yang ada kamihnya di ujung itu, nah kamih yang di ujung tadi yang sedikit aja, sini aja misalnya bakas kamihnya.
Yang sedikit aja. Itu yamna'u sihhatas shalah. Itu mencegah sahnya sembahyang gara-gara najis tadi. Nah, wal makna anna najasati bi'tibari hukmiha salah satu aqsam. Najis ini secara hukum ada 3 macam. Yang pertama mughalladzah, yaitu najis berat. Najis berat. Wa summiyat bidzalika lighalzi hukmiha atau lighalzi hukmiha, karena beratnya hukumnya. Nah, ini sesuai ngarannya karena ini kelas berat najisnya. Itu khusus untuk anjing lawan babi aja, mughalladzah. Khusus untuk anjing dan babi. Khusus mughalladzah anjing dan babi. Lalu yang kedua mukhaffafah. Nah, kenapa jadi disebut mukhaffafah? Li khiffati hukmiha, karena hukumnya ringan ya. Kadang alih nyaman aja nggawinya. Lalu yang ketiga lah mutawassithah. Mutawassithah artinya sedang. Summiyat bidzalika liqauni hukmiha wasatan baina hukmil mughalladzah wa hukmil mukhaffafah. Kenapa jadi mutawassithah itu ngarannya? Karena mutawassithah ini di antara mughalladzah dan mukhaffafah. Jadi najis kan ada 3, mughalladzah, mutawassithah dan mukhaffafah. Nah, mutawassithah ini dinamai mutawassithah di tengah karena mutawassithah ini di antara najis mughalladzah dan najis mukhaffafah. Dan yang terbanyak di muka bumi ini najis-najis yang ada itu adalah najis mutawassithah. Itu yang paling banyak. Kalaunya najis mughalladzah itu khusus anjing lawan babi. Tapi kalaunya najis mukhaffafah ini khusus untuk bayi laki-laki umurnya belum 2 tahun dan makan minum hanya dari ASI ibunya. Itu aja syaratnya, khusus lakian. Bila yang ada syaratnya nang itu, maka najisnya kayak najis biasa, yaitu najis mutawassithah. Al-mughalladzatu najasatul qalbi wal khinziri wa far'i ahadihima. Yang ngarannya mughalladzah adalah annan najasatul mughalladzata allati hiya al-qismul awwal min aqsamin najasah najasatul kalbi wal khinziri wa ma tawallada min huma, yaitu najis anjing, tahi, kameh. Itu najis tuh awaknya ya jua tuh najis, sawakan najis. Dan yang terlahir dari anjing atau babi sama tuh najis. Babi kambing babi kawin lawan domba, keluar anaknya. Nah, anaknya itu najis mughalladzah juga. Kenapa? Karena ada unsur babinya. Anjing kawin lawan kambing, ada anak keluar. Nah, anaknya itu walaupun rupanya kayak kambing misalnya, tapi bilanya itu karena anjing, maka najis mughalladzah juga. Walaupun muhanya bentukannya kambing benar itu. Nah, bila yang kayak itu hukumnya, maka kambing yang abahnya tadi anjing atau kambing yang mamanya anjing itu. Bilanya kambing, mamanya anjing, berarti abahnya kambing. Bilanya abahnya anjing, mamanya kambing. Nah, pokoknya kayak itu. Walaupun yang lahir itu bentuknya kayak kambing benar, tapi bilanya bakas kawin silang, hukumnya najis, kada boleh dimakan, kada kawa dijual gasan binatang kurban. Nah, itu anunya penjelasannya. Wa ma tawallada minhuma, anak anjing, anak babi, au min ahadihima ma hayawanin tahirin. Jadi anjing, anak anjing atau anjing kawin lawan binatang lain, lahir binatang apa kayak itu najis seberataan.
seberataan. Nah, jadi anjing lawan babi, lawan yang binatang lahir karena keduanya ini semuanya itu najis. Anjing itu nasawakan najis. Bulunya najis. Liurnya jelas sudah. Misalnya nyebab palo najis. Apalagi sawakan mang najis. Jadi bilanya ada orang Islam begaduhan anjing wara kada denggasan apa-apa, maka dalam sehari itu pahalanya dikurangi sebanyak 2 kirat. 2 kirat itu kayak gunung ganal tuh nah. Ada apa ngorannya? Cuma itu menggaduh anjing aja itu. Kesan berlebihan, merami hidup kayak itu. Itu mengurangi pahala. Tapi bilanya memang untuk menjaga kabunnya mau ada dijaga, dituruni warik. Nah, itu lain kisahnya. Kada masuk yang pahala dikurangi tadi. Atau anjingnya dipakai gasan berburu, dilajari gasan berburu, boleh aja itu. Lawan yang hasil tangkapannya tadi, yang misalnya menangkap rusa lah di igutnya. Nah, yang bekas igutannya tuh jangan dimakan, yang lain kok aja. Jadi bilanya anjingnya memang ada keperluan untuk menjaga, nyata menjaga kabun malah. Lalu yang kedua untuk apa ngarannya nih? Menjaga kabun anjingnya atau berburu. Nah, ini kada masuk kategori yang larangan tadi. Cuma gasan menggaduh aja, gasan disayangi, dipusut-pusut. Nah, itu mengurangi pahala. Bahkan bilanya ada rumah itu ada anjingnya, malaikat rahmat kada akan masuk. Nah, itu. Jadi misalnya ada pertanyaan, bolehkah kada menggaduh anjing? Jadi bahasanya lain boleh atau kada gitu. Tapi bilanya menggaduh itu efeknya adalah ini. Nah kayak itu aja. Kita nang gaduh harimau di rumah terserah aja. Gaduh gajah kah, buaya kah, ular kah terserah aja. Gaduh apa lagi kalau jengking. Terserah aja ada masalah. Cuma setiap binatang itu ada konsekuensinya. Kalau begaduh anjing itu memang ada hadisnya mengenai pahala dikurangi. Itu. Cuma lah kada boleh digaduh anjing bukan berarti otomatis langsung boleh dibunuh. Beda lagi itu kisahnya. Anjing yang wajib dibunuh nyata anjing gila, rabies, nah itu wajib dibunuh nyata dah. Kalau babi, nah itu dasar wajib dibunuh sudah langsung. Beda jadinya. Jadi antara najis boleh digaduh itu dua hal yang berbeda. Nah, misalnya bang ada anjing kelaparan kita beri makannya dapat aja pahala lah, dapat aja. Walaupun anjingnya najis, memberi makannya aja. Tapi kada menggaduh tuh nyaman aja definisinya dibuat dalam rumah belanja garing, dibawa ke dokter hewan, laparnya dimakannya. Amun sesekali aja itu kada menggaduh itu, sekedar ya. Kada ada masalah. Itu posisinya anjing. Cuma awaknya tadi najis seberataan. Najis apa? Najis mughalladzah. Jadi mun ada orang Islam begaduhan anjing dibuat dalam rumah, itu tanda tanya benar tuh. Sembahyangnya kayak apa? Malaikat rahmat kayak apa masuk? Nah, kali benar tuh bacaannya. Ada tahu lagi dah. Bilanya sampat ada orang Islam begaduhan anjing dan ini begaduhan aja katanya. Gasan digaduh aja. Itu yang pertama. Najis yang kedua wal mukhaffafatu baulus sabiyyil ladzi lam yat'am ghairal laban wa lam yablughil haulain. Nah, yang kedua adalah najis mukhaffafah. Najis mukhaffafah ini termasuk jarang terjadi dan hanya orang-orang tertentu saja. Tidak semuanya bisa mengeluarkan atau menghasilkan najis mukhaffafah ini. Annan najasatal mukhaffafata allati hiya al-qismu tsani min aqsamin najasati, yaitu baulus sabiyyil ladzi lam yat'am litaghadzi ghairal laban. Nah, anak kecil bayi itu bahasa orang bebay. Nah, bayi yang kada makan apa-apa,
masih menyusu aja, ASI aja. Amunnya ada anak nah lakian. Nya lakian lah dimakani pisang 6 bulan dah. Nah, kada mukhafafah lagi dah najisnya. Ya bawangnya nginum ASI aja, batasnya sampai anak 2 tahun. Walam yablughil haulaini tahdidan. Dan kada sampai 2 tahun. Jadi misalnya umurnya nih sampai 6 bulan minum ASI aja, kada makanan yang lain. Maka mulai lahir sampainya umur 6 bulan itu najis mukhaffafah najisnya. Nah, tapi ini najisnya adalah yang kamih. Lain tahi lain kamih. Najis mukhaffafah ini kamih anak laki-laki kayak itu. Bilanya nya ya najis juga. Cuma kamihnya ada. Kada najis yang berat ataupun tengah, tapi najis ringan. Nah, bilanya nubang lebih 2 tahun sudah. Tapi masih ASI jadi minumnya. Kada makan yang lain. Kayak apa hukumnya? Berubah juga otomatis. Kenapa? Karena batasnya 2 tahun aja. Jadi misalnya ada kekanakan 2 tahun 3 bulan masih minum ASI, lalu nyoba kamihnya itu otomatis sudah berubah jadi najis mutawasitah sedang, kada mukhaffafah lagi. Lalu wal mutawassitatu sairun najasat. Wal mutawassitatu sairun najasat, sair huna bimakna baqi. Nah, najis mutawassitah ini adalah sisanya. Jadi misalnya najis seberataan nih. Di antara najis seberatan itu ada najis berat dari anjing dan babi. Lalu di antara najis seberatan itu ada yang ringan. Itu cuma satu aja, dari air kencing anak laki-laki belum 2 tahun dan baru minum ASI saja, syaratnya itu. Berarti ada 3 macam lah. Kamih anak lakian, kamih bayi lakian, babi, anjing, 3 tuh ya. Selebihnya atau di luar yang 3 macam ini itu seberataan, ngarannya najis mutawassithah. Najis mutawassithah. Najis mutawassithah itu apa saja? Nah, yaitu ma'ada al-mughalladzah wal mukhaffafah. Selain mughalladzah dan mukhaffafah. Apa-apa aja? Kal khamri, khamar. Nah, minggu sebelumnya ada kita bahas sudah. Khamar itu hukumnya najis. Karena tapih, wajib tapih dibasuh. Khamar tuh najis hukumnya. Apalagi adam, darah itu najis. Tapi bila darahnya sedikit kayak darah nyamuk, misalnya sembahyang Allahu Akbar, ada nyamuk sini ya. Sekali nyamuknya berdarah, nah najis lah itu, diulang lah sembahyangnya batal lah. Kada. Kenapa? Karena nyamuk itu darahnya sedikit aja. Sedikit karena bapak di baju kita ada darah sedikit ya, itu kada najis sedikit tuh ma'fuun anhu, dimaafkan. Tapi bilanya najisnya banyak, darahnya tadi banyak, nah itu wajib dibasuh kayak itu ya. Hati itu hati itu adalah darah yang beku dalam awak, kayak itu sederhananya. Hati itu dari darah bokok jadi hati. Misalnya ada orang, nah kayaknya ini ada itu darah binatang, terserah aja darah ayam, darah kambing, ada darah sapi kan, keluar di tanahnya pas nyuli sapi misalnya, lalu darahnya di tanahnya buatnya dalam ember.
imbah dibuat dalam ember digenakan ya lawas kelawasan atau dibuatnya dalam kulkas kaki apakah karas darahnya tadi karas dicium pina kayak bau hati nah dijual kisahnya hati bolehlah kada boleh karena apa karena bak rampot yang kedua itu menjual najis itu darah jadi najis cuma belinya sedikit kada beda lawan kami lah kami itu banyak najis sedikit najis juga ada sama lalu apa lagi yang najis wal qaih nanah ya juga najis wa maitati ghairil adamiyyi wassamaki wal jaradi jadi bangkai selain bangkai manusia ikan dan belalang jadi bangkai makhluk hidup itu semuanya najis kecuali bangkai manusia mayat itu jenazah iwak dawan belalang binatang lain itu bangkainya najis yang disebut bangkai itu adalah hewan yang boleh dimakan tapi mati kada basumbalih satu lalu yang kedua adalah ngaran bangkai nih jasad binatang yang kada boleh dimakan nah itu sama bangkai juga ngarannya contohnya adalah misalnya ayam itu boleh dimakan tapi bilanya ayamnya mati karena tajabur ke sumur lamesnya ayamnya lalu diangkat mati ayamnya bolehlah dimakan ayamnya kada boleh maka halal ayamnya bujur halal tapi matinya karena tercabur nah itu posisinya ayam ini adalah maitah bangkai itu artinya dimakan kada boleh bilanya terbawa sembahyang nah kada sah sembahyangnya karena najis lah ada mungkin juga orang membawa ayam mati di awak cuma maksudnya itu bangkai lah bahasanya kada kalau diapa-apai lagi ada bangkai itu maksudnya ada kalau diapa-apai itu dimakan kada boleh kata. Ada kalau diapa-apai atau yang memang haram dimakan walaupun kita sumbalih itu tetap hukumnya haram misalnya kucing haram dimakan betaring misalnya lalu kucingnya disumbalih supaya halal atau supaya kada jadi bangkai lalu disumbalih kucing mati kucingnya bangkailah kucing tadi bangkai karena memang kucing ini pada dasarnya kada boleh dimakan hewan itu harus dimakan lalu apalagi yang ngarannya najis air kencing selain kekanakan yang belum 2 tahun tadi seberatan kami orang sedunia aneh itu najisnya apa najis mutawassithah berarti bayi bebinian bang najis mutawassithah lah iya bayi bebinian itu sudah najis mutawassithah walaupun bayi bebinian tadi kada makan apapun kecuali ASI mamanya aja walaupun bayi bebiniannya tadi belum sampai 2 tahun nah itu bilanya yang bayi perempuan tadi misalnya kaminya tetap najis mutawassithah kada berubah jadi mukhaffafah karena tadi kan syaratnya harus lakian mazi najis juga wadi najis juga jadi mazi itu kayak ini mazi itu keluar di kemaluan nyata lakian jadi nang keluar di kemaluan lakian ini macam-macam kami mani mazi wadi bedanya adalah kalau mani itu karena nafsu dan keluarnya mencurat sedangkan mazi itu karena nafsu juga tapi keluarnya itu meleleh kada sama
Nah, kalau mani kada najis. Sedangkan mazi itu najis, wajib dibasuh. Tapi bedanya bilanya orang keluar mani wajib mandi, tapi amun orang keluar mazi kada wajib mandi, cukup dibasuh budue lagi. Nah itu. Misalnya nih kena selawarnya dibasuh budue lagi. Itu mazi. Wadi bang sama wadi keluar dari kemaluan kita juga. Tapi wadi ini bukan karena nafsu. Ada madahkan keluar karena koyuhan. Nah kan. Kurang lebihnya kayak itulah. Ini kan mesti wadi ini kada kayak bakame. Maksudnya rutin. Kada lain. Mazi bang sama juga lah. Sama ya juga kada rutin. Kada tahu kan. Warraus itu ada warrausi kotoran itu tahe. Kotoran bang. Wa maniyul kalbi wal khinzir. Nah. Mani anjing lawan babi ini khilaf pang ulama. Cuma ada yang memadahkan mani anjing ini najis juga. Najis mughal ladhah. Dan termasuk najis juga labanun malayu kalu ghairul adamiyyi. Susu binatang yang kada boleh dimakan. Beruang tuh mamalia. Kalau beruang tuh mamalia. Yang terkenal wadah kita beruang mado. Wadah kita beruang tuh mamalia. Termasuk hewan buas, haram dimakan. Nah, bilanya ada orang yang kau memarah susu beruang, kayak apa hukumnya? Kada boleh, najis. Lain beruang yang dijual cap naga tuh lain, ini yang dasar beruang. Susu apa lagi? Kucing tuh nah ada yang kurang gawian di parahnya susunya, kayak apa tuh najis lah, najis. Apalagi enak diminum, kada boleh, najis. Susu harimau ya juga sama. Pokoknya hewan mamalia itu kan menyusui. Bilanya unggas kada, hewan mamalia itu menyusui. Nah itu susunya tadi itu termasuk najis. Itu aja. Nah termasuk najis juga walil juz'i al munfasil minal hayawanil hayyi hukmu maitatihi taharatun wa najasatun. Termasuk najis juga adalah anggota tubuh binatang yang suci. Waktu hidup tuh suci, tapi anggota tubuhnya ini ditatak. Nah tatakannya tadi itu najis. Maqutia minal bahimati fahuwa hayyatun fahuwa mayitun fahiya hayyatun bahwa mayitun. Maksudnya kayak ini nah. Sapi hidup tuh kada najis. Sapi hidup itu kada najis. Kambing hidup kada najis. Semalam ada jualan bahas sudah. Jadi ada kambing masuk ke musola kita, langgar kita, asal batisnya kada betahi atau apa-apa, kada najis tuh. Tapi misalnya sapi tadi buntutnya kita tatakannya itu najis karena sapinya masih hidup. Tapi bilanya sapinya kita sumbalih lalu mati, buntutnya kita tatak, najis lah buntutnya, kada, karena memang sudah sucinya, maksudnya sudah disumbalih, bujur kan. Sapi bilanya hidup suci, bilanya sapinya mati disumbalih suci juga. Sapi bilanya mati bukan karena disembelih, mati gugur kah, diranjah orang kah, mati lamas kah, nah maka sapinya tadi jadi bangkai. Walaupun ini waktu hidup suci, tapi karena matinya kada sesuai syariat, maka jadi bangkai najis. Nah inilah binatang. Tapi bilanya bulunya
lawan kulit, bulu dong kulit. Sapi itu berbulu lah, kulitnya dijual lah. Domba biri-biri, yang banyak tuh biri-biri lah, yang bulunya banyak. Itu bulunya itu kada termasuk najis, walaupun ditatak pas masih hidup. Bulu binatang, anggap domba lah, bulu domba itu kada najis, ini masih hidup, lalu bulunya ditatake. Nah, bulunya tadi walaupun sudah ditatak padahal binatangnya masih hidup, itu kada najis, bulunya ada apa? Bulu kulit berarti kayak ini termasuk bulu ayam. Nah, ada yang orang gawian bulu ayam tuh dihalar tuh banyak bulu-bulu halus soalnya. Ada tahu tuh kesan apa? Bulu ayam tuh yang dia bulu halar, sini ada kalau halus. Atau halarnya. Misalnya ada orang itu atau ayamnya nih nah masuk ke rumah, sekalinya bulunya nih guguran. Soalnya tak buat dalam sejadah, tak bawa sembahyang. Sahlah sembahyangnya saja. Karena bulu ayam kada najis. Bulu ayam tuh ada najis. Nah, najis siapa? Ayamnya masih hidup, batisnya ditataknya, potong lalu ayamnya. Diulah gasan ceker. Nah, kada boleh tuh bangkai. Karena apa? Karena ayamnya belum disumbali. Double tuh dosanya. Satu, mau olah ayamnya potong lah batis lah. Kada pincang lagi itu. Lalu yang kedua itu najis. Karena yang ditatak bulu atau apa-apa tadi itu suci. Wa in kanat maitatuhu najisah, walaupun yang kayak sapi kambing tadi bangkainya najis, bulunya tuh lain. Nah, habis dah nih. Terakhir pas sampai Isa dah. Isa kalau dah. Faslon al-mughalladzatu tathuru bi sab'i ghasalatin ba'da izalati 'ainiha ihdahunna bi turabin. Lalu yang selanjutnya insyaallah nih pertemuan berikutnya najis mughalladzah. Kayak apa cara membersihkan najis mughalladzah ini supaya kawa pulang kita pakai gasan sembahyang. Misalnya ada selawar dijilat anjing, nah kayak apa caranya bilanya sudah dijilat anjing itu kawa kita bersihkan dan kawa dipakai pulang gasan sembahyang. Ini insyaallah di pertemuan berikutnya. Minta halal minta ridha, subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.